Амала, ашықәс ҿыц аухазы угәы иааҭоукуа зегьы ҟалоит. Зегьыҵәҟьоу? Хымԥада зегьы. Хәыҷык саарыхьччеит, абри асценаҿы мцак еиқәызҭгьы ишԥабзиаз! Уи зегь раасҭа имариоуп, Инга. Аха адашьмамца акыр? Мап, уи са сакәӡам ара адашьмамца зыркуа, аха абыржәы абра асценаҿ иааираны иҟоу арԥарцәа рыхьӡ ҳәаны иаразнак ҳамцар адашьма акәым, ҳаргьы амца ҳдыркуеит. Шәара шәзы икәашоит акәашаратә гәыԥ Аԥсны! Шәырԥыл! Аферымқәа!